Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Om Rek. Selamat ulang tahun, Uda Om Rek. Sukses selalu. Yeay. Tipe orang ketika melihat suami tetangga lebih sayang ibunya ketimbang istrinya, cek. Ai so adong hasian i. Gari jolma marhallet, tu halletna nama pingkiranna. Ong adong ripena, ala sai tong umgodang rohana tu inangna. Atik na so sirang panarusan dope. Makana sai naeng longkot torus digedek-gedek ni inangna i. Amantangku ma jo songon i, anggo so gira hutungkar tambaon. So maramang-amang pe taho, molo gabe sehera na marrimbang iba dohot simatua niba. Omak ni baoa i do son na sala, ndang tegas, ndang dijaga perasaan ni parumaenna. Molo ro tong anakna i tu jabu, didokkon, ndang sai tuson be ho ro. Nga adong donganmu martungkar. Ndang ahu be mandampol-dampol ho dohot mangalului hutum. Na mardomu tuk do, parumaenna on pe so mallabu, lalap ma holan na online, ndang diparrohahon amantana. Sai status ni amantana halak an ma dikomentari, hape indahan, ndang adong dihudon. Denggan do holong marnatua-tua. Alai unang alani i gabe susah rumah tangga niba. Anggo songon hami natua-tua, sangap nama pinaima nami sian gelleng.